wan mande usah mande basalah sangko denai barang ke yo dari rumah hanya sakadar parintang hati diri kocewang kalau di rumah mangkonyo denai pai marantau rasonyo diri hidui manyeso hidui tapaku yo pangangguran oi pangangguran salah mande bahi hati doakan denai pai marantau di tengah malam denai bajalan sore nanti pamohon diri sore nanti pamohon diri untuang bagian hidup jo suratan kadenai tampuah dirang kau urang sakit jo sanang kadenai cubo maadu nasib jo paruntuangan oi paruntuangan usahlah mande bahi hati doakan denai pai marantau di tengah malam denai bajalan sore nanti pamohon diri sore nanti pamohon diri untuang bagian hidup jo suratan kadenai tampuah dirang kau urang sakit jo sanang kadenai cubo maadu nasib jo paruntuangan oi paruntuangan